hami. Obar dia kada suratan ang tahatay na bari. Parjolo pasama jauh tu bora tulang. Si jabat. Pasatu boru bere ibebere si jabat. Boru bere ibebere si jabat. Lumobi ma dihamuna hupar sanga hame. Bora tulang nami si jabat bona nere nami si jabat salut nama hamu rombongan di bona tulang do di bona nere nami hupar dokon hame. Di haroromu dan bang seperti kenon. Lumobi me di huti ni akan tulang nami di bora spir. Dabok mahatani nama dua nama dokon asa firma poki balu-balu nang pasalongan. Firma dot nami saluna julu manang dia ka pakuan. Upat sima tong do di patupahamu dia keperhatian ni. Pasu-pasu mendapatkan kami pemoromuna. Ima ulos nagajang ulos itoro rabu. Asima rohan itu hatta marhite tanging ni rajai. Totong matu akar dami katu gajang matu do yaka barita gabi. Uhuk hami si toro pinopatu ka ari namang itu. Raja nami tulang nami karena tulang nami. Uputo hami do yaka hadirion nami. Datung boy do be. Woi sang apa mo karaja nami maradopur rajai. Alay martangyang mga rajai. Asa anggia dia karena mangi hotor raja nami. Saya mangolo makataan tong ulon nami. Asa tung boy, tung sangap, tung denggan benon nami maradopun rajai. Sudah ni raja nami. Asa anggia to karena tahun totong mahami lumobi di pasal partikenon di nang marhabut di rohami marhite yang ni rajai. Hatok matutu dia ka rohana tarabul di hami pamoromuna. Asa rabok matutu hada ni nama tuan dan madokon. Asa napura tanah orang gimar seranggongan. Tumpa pada dia kena pada do di tema namar singong. Duduk. Asa saluhut lumobi di madi hak hata nauli hata na dengan nong pinasak menai raja nami dohoron hata ni nama tua asa horba si titiko taduk pasti sabang nawalu perbutuhan na mga lilit permata mga lualu di bali ada tong merjapalan di huta do yang kawarang alualu. Dia kahata nauli poda nauli nong pinasak muna saluna tuhami pomorom muna asang giat mamarhiti pasu-pasu ni Tuhan. Apa yang matong itu semua jujung nami tua wara nami apu may nang tua bian nami jalahok may apon nami martongani jabu. Asa sama solo satu berdian di tiga ras tung leleng mahita mangolu sama tu panggabian sama tu parhorasan. Oro tung songo dipe na boy pasar tami dalam may makamuliateho di haroromu na saluna bona tulang nami bona to ari nami saluma rombongan ni hula-hulay lasmar hode sibuk boti masiak kami muliate mak. Amang boruna. Gabi Masalah rohan nami pada tikyon dari kapabena muna ima marhite-hite silas di roha. Laus dihabul kudu temuat natiyo. Ambit tong pertanyaan macam mata di bata. Duari namang iton. Setotong mahamu mangalak ka tudolok dapota bual natiyo. Mangalak ka tutoruan dapota capalan dalok. Matuturut. Asa ni nama itu adalah badok. Asa bertata mabaringin marurak majabi-jabi. Marhite-hite hami tulang muna di sobona tulang doh beranyari. Saya jumpa madia wakaf dumadingin tupahan do puta di batamu laja. Atau ngamang boru nak terbasyo dong nasulang hami akahula-hulam dohono nami asa silam lamurukuru silam lamur toba dina hurang lubi hami akahula-hulam maradupok kamu di pertuani na boru nami son dau matok kamu ungut-ungut asa jumpa silas. Songon lima songon hatapai di pulis yang kami dohono nami wa kamang. Abu tapi tagondang na. Hasatan nenewar, buat kita sud. Hasatan nenewar. Dapat masih tiu las pado mutu hasahatan. Pengulang di Huria, Raja Nadiabot, surung di ma, gora-gora di hita saluhuda. Nang dia mau be, akka baru nabi. Alang nga mga dia kahula-hula, doon ka sauta. Nang dia kasu, pwede para batik karo. Pwede lang kung para basuan. Para basuan, orang nami, pamubos si Bulun. Si Bulun, bola nama si Tangkap. Marala somu, amang raja. Ay dia raja, tulang nami pamubos si Tangkap. Si Bulun. Piring, adong dobe na sudah botap piring. Keluar ke tanah super sepangano. Idan, tapi kamu hutangan di bagas. Aka itu, buka beda tesian itu. Itu akan di bagas. Idan itu, idan hurang dapat ujak. Wah di tulang nami, pamu si bolon, dos merwa, dia ketulangi.
tulang si bolon. Ya kamu. Songon Yo, mondon sila non langsung. pokokon nami mula dari suka mo kerajaan nami. Iya. Tunga. Iya dah binaso dapat akasi pangarutan. Kula namak raja isi tanggal. Pi Pangulang di Huria. Desi panganota mertaniak kita. Di bagasang guarniama doho anak doho to di perbadia. Amin. Ale di bata amanami parholong rohana sumurung. Hula ki hami do petotong Tuhan maka mulai teo sidingin di basam na hujalo hami Tuhan. Terlumowi ma di ulon nami sadari onali Tuhan. Totong mangido mangelek mahami Tuhan le Tuhan. Na totong dole hono mugogo di hami markite si pangano do sinumonon. Digijang ni saluhu na le Tuhan jumolo urasi hami sadusa nami. Unang gabi mga bati si basa-basa na yung pasahatong mo tuhami tarlubomi bali Tuhan di opason. Jalo matuhatang yang namion markite Kristus Tuhan nami. Amen. Di bagasang guarniama do anak do to di perbadia. Amen. bang. Jadi sore ma di hamura jadi hula-hula nami nang sok-sok ni rokas sautan nami nang dongan na tuat di hutan. Sok-sok nang pemerintah setempat raja nadi dapat sok-sok ni dohot pangula di Huria. Dia pala parti kano namang tidak dapat jemput wata dia pala parti siang ni harion. Tuk sok ni pe naboy tapra tu pahabis ya suhut. Pati sa pala sa pujiyo ni ang giat ma saudara tu bohi nalaho si pangarote. Dia pala parti kano holat sok-sok di sini tutu ama asa si titik masih kopa golong-golong parahut na. Pati ikso sa dia naboy tapra tu pahabis ya kasuhuran. Godang ma pinasurang. Roha. Kami mewakili keluarga besar Pepoda na dinampingan ni Petrasa, Sian, anggota Ciu Sauduran, pasahaton, tuhamuna na doot kami marhabot ni Roha, parujung waro ni damang natahulong yon, Zaluter si Hotang, anggota Ciu Sauduran, marhitima anggaran dasar anggaran rumah tangga Pepoda na dinampingan ni Petrasa songon gati ni keras bunga nami gudang na 1.800.000 otik sipir ni todi gudang si butong-butong ma dihamuna sa luhut na tinading ni damang na tahulong yon tangyang nami tu amat na martua di bata dipudi-pudi ni damang na tahulong yon di saluhut na saka do rencana muna Tuhan jumolo mamasum-masu ang giaju pahamunay di bagasat dami na marlas ni Roha. Otik suara nami amisan keluarga besar Pepoda mulia gudang ma di hamuna. Atau hatas tapuran. Mau lihat ma di dongan nami narosian kecamatan. Mau lihat ma dulu bulun sari matua na ni hormatan. Di sini nang udah Jong-jong dohami dongamu sapunguan marhite-hite ciuta ciu sauduran nadong di lingkar jaduon. Ima patuduhon bahwasana nadohot turun dohami yang kota ni ciu sauduran ni marhabut ni roha ima di pertuat ni amang udaon. Otik sidohonon nami nang uda berkebetulan mersuguk mahita punguatai nang nasungod dia pe mungkira nang boy de victory hotorin nang udai ale pesan nami nang uda berupa utusan pe bain nang uda marsugut ngalas berohan nami bolo tung sungod dia pe angkara dasar nasiap pungwani nang uda otikin na 10 tahun godang 10 pujion nanang sidohonon nami ba bolo nang tupisang pe tuhrohonon nang udai sa itong tok di nama bolo tong tusira pe nang pakehon nang udai ba itu aksim namin nang uda Songon masih dohonon nami tuwi nang uda. Songonido nang di abang niba ang giniba. Di parlaw ni amang udon. Nabudari masay tabu hubereng acara keluarga munay. Di suku kamu do marhiti lagu. Sa di hari ma balosokku burjumi among inahmu.
murado ubak ni. Ola di parete teo kamu inang udaon, nunga be ya lusi sahalan amang udok kamu dah. Ima pisan nami tu abang niba, ibu to niba doang gini ba saluhut na. Watik hataki ya bang do yang niba, ima pa husok sorhamu di bagas sorhamu na. Walau tunggu dia pe nang udah di pasalam nami yang non yang karat dasar tai las marohan yang udah. Hidup buat imahami siap punguan, ciu sauduran. Mau lihat mah? Adong nama nabai? Amang nama lo nami? Gabi mau. Asal salah pami song pun asu di tikion. Kami dong asa penguat dohot ni didampingan ni Petra sama nang poda pasaton donasi nami. Karena ison adong hubungan Tuhan. Lumubima dilay niba lay pawilsya. Isulay doho doha misian grupta KKS dinamar habut ni Roha manang turut berduka cita di parmoding ni na 2 tahun. Mula tung sono pedia kapar jongjong nami manang di hari ni Roha nami ba totok kita bersejuan telek kuda. Nomor 2 mutusima musenang ison sian dus ni Rohata. Arong do si pasahaton nami berupa anggaran dasar asal songon Indonesia 2 otik dang si pujion otik dang sihataon otik dang si pujion jala simbo tutu usira tongginang tugula mula tu soni pe nabui terbaik kami saya martangiang mahita tujulan nyari anggia di pudian ini tutuon lemul tabama di hamu tu akasilas ni Roha soni manang di tuan di grup ta lem tudus nama dia karohata soni masong hata sauti se kami mula dia karohana mana baik kita baik karohama kami benda mang mana partusi dapat orang. Narono nga si sada grup sian punguan de KKS ima dongasa punguan de Bapak Welsya asima rohan itu hata tutu hata munema hura batok kami tuho nama dia kedusuni roha dihamu husadada mata hamuna asalam tarida tutu guare lumobi bia di tonga-tonga hata bolo be hata na japet na boy hupatu pahame udoko kami di bangsa seperti kinon songon nama kelas so de haroromona siboboti masih kami suhut mulai hati mak ini mate
Alana dua menungai kami hula-hula muna na bertinodohon. Alai ber saya selusung matawain nanti amang baru. Ya betul lah. Jadi mau latih bedi Tuhatta, mau latih manang di parsaurata di bagas sadarion, adik pe di bagas galungun ni roha hita. Songunima di hamu saluhu narazan amang baru nami, manggohi di gok jojo muna, ima hula-hula muna sian na martinodohon. Karena baru amang baru sidohonon nami tu hamu. Anggia ma di pudi-pudian ni amang boro namion lamu tu sadana rohamuna saluhuna hamu ak amang boro na boro nami na martinudohon asa dapok masongon nedok ni nama tua aniam mabagabe nani tawo-tawoan arimuna magabe hamu ak amang boro nami dohon lain nami asal matakas samu marsi pauloloan permusik nami lau kasangaton ulos sami tuak kana boro nami doho ibe bere nami pek kamu godang naho bertesi. Kami ima siak kami ula-ula na martinudohon ima sian opung niken pertikeno Roma kami muse sian lain nami opung siya hado tay lain sireng Pukenji. pukenji jadi sarupa matong parpea na kerajaan amang baru orang nami ter Roma jotu sol lain nami pukenji olo doho ma bere nami pasagoman ma Ya nak olo tangyang nami matong perhatian di tangyang nami tutuhatta asa anggia huti-kiti kinalaron asa aksigan jang umur mahamu doho sitorok ni pinokta Matutu. mau lepitum songonon nabu tarpatu pahami maradopok kamu kale nami bere nami las marohamuna permusi nami ning pasangat tulus sami tu lain nami do bere nami saluna baitot godang na bertus yamang. Manarita partodemu asa dohonon nami masongo pedok ni nama tua jumani siap balo une matong mabay panamian mo horas mahamu raja nemang buru nami nama jalo suang sungni mahami rombongan ni hula-hula mu nama ngalian sidok boti mahami raja
So tuturi si panganota pasa majo na parjolo nakaning teh ala dua nakaning teh. Sian opunikan nakaning si nomor sa punikan pasama. Guru bere nang bebere pasa nang si Tio. Pasa siap pengulian nakaning tung masalah suruhan nami. Kuboto kami dunia dia kehadiran nami yang tu lebih dia kagu mabay dia ka sangap alay martangyang ma hamu katulang anggia dia karena mangi huton say tugabi na makadinula di tangan nami asa tungboy luwi sianon na boy hu terpasat tami marado purore lumoy ma dia ka pasalongan pero bato tri nabi salu na julu-julu manang dia ka panguan Emma tutu. di pasar tamu dok karaja nami lumoy ma di perhiten di pasu-pasui ulus na gajang setoro rabu asimaro hati wata jalmar hiti tangyang nirajay tu gajang nama tung murnami tuturaun nama pinopar di hari Emma tutu amang baru. sok ni mamu sedia kepariban namin nakaning dina patupahon dalam muna madaputok kami nakaning tong dari patupahon marhiti sian si sati nakaning marhiti ma kepariban bolo tumpe di hata mulai aten nabu pasatami dihamu kepariban nami las maroh moda sibu bodin masya kami kudu tu si masih dohonon nami padohanon asimarohan wata ya karena muton nang hawe dek kan hawarang gibo nasu di pada bertikanon tu sadanan ma rohanami lumobi di nama besangap dia ka raja asa dabuk metong hatari nama tuan nama dokon nanti hujur di topi tapian tu dia pia hawi mangalak kamar hite tangiang dia ka murajari tu si mahami dabot parsawian asa sama solu satu botian di tiga ras tu leling ba hita nama ngolu lumobi di hamu ka raja sama tu penggawian jala sama tu pangharapan kata najepet siap kami maka mulai di horor raja lubu bina pipina tu pandai raja sibuk boti masih kami mulai mak kerja memang baru. Marroha dari dodotong di pabenam muna maradopok kami hula-hula muna di bagai seperti kenon. Di naroh hamu marsoba maradopok kami aku hula-hulamu. Dapok dosongon nedok nina tututui akamang baru ihutur dakka-dakka akada buing-ibing. Di naroh hamu marsoba maradopok kami hula-hula muna. Uhumu sih di kamu maradong akibing. Tangyang namit to ngakahula-hula muna tutuhat tawarning kabasay. Asa anggia tu tiki-tiki na loro namang buru. Dipu-dipudian namang buru namin. Asa gabi matong naninula muna. Sinur na pinaham muna. Lam tu sadana roha muna gabi hamu dia kadi hazol mau nak kamang buru. Asa rohonon nami masong padok ni nama tua. Aniam mapagabi na nitapo-tapuan. Arimu saluhu nak kamang buru na gabi. Asa mata kasamu marsi paulo. Oh na pinasahap mo tu hami. Diso naka ay si Tio doh juhu namar saudara maradupok kami raja ni hula-hulamu amang baru idok nama tua jumani siap balo une metong may pepanamian horas mahami ak hula-hulam nama jalo marliba gadda madihamu raja ni mang baru unima hata nama kamalatehon siap kami raja ni hula-hulamu mulate mak kamang baru mulate hasatan na mamang baru permusik nami tua-tua tinahuin na mol Tio binat tu panguhatan Baim madi hami si Tio las badomu matu hasahatan dapat namang Par Imanik Rodohan nami kasoman ni nombah nasiam aima situa sihotang inang borutordang aima napataridah kon sisada sitaronon marhitehon ni pusok niuhur bani panorang on nadoma perlobe marujung goluh bapa na hinaholongan ni hurta jadi hubane na siam na buru nami om bahajong-jongan nami na buru hasipe perwakilak ka nami na roh bani panorang on malasma uhur na siam majalohon perjongjong nami bani panorang on jadi hubani kasoman nami Bapa situa si hotang inang buru tordang on bahan nami bapa inang hasipe perwakilan kanami naruh bani panorang on iupayahon hanami do mendapat ton nasyam aima mambere hata apoh-apoh hubani nasyam na perlu bima aihun pengurus resort jadi bagas nai hubani nasyam na dua marhitihon di parjungguluh ni bapa on tetap nasyam sabar gol-gol mertonggu hubani Tuhan ulang halani domba marujung goluh bapa gabe moru pangidangion rosi pelayan na siya tongah-tongah ni kuriain anggo harapan nami hun pengurus resort lambin margogoh manasyam janah lambin patardah kondasyam bahasa
markuasa do Tuhan na bata marhiti to na pasing budo na siyam iberi guguh torsa horja parpudo ni bapat taon. Nay mahata hambakku asa itabay Bapak Pendeta nami. Roh ka nami humbani pengurus resort, Pandita Resort Sumbul, asoman sa horja ni Bapak Dita, tunga-tunga ni Kurya nami. Jadi nami pediut marbusok ni uhur hun resort, asi pargugoy Tuhan mahaganup keluarga, terlebih hubani ham inang, agi pedoma lau bapa margugoh maham, ipasu-pasu Tuhan, saya rumah tua ham. Rosi hubani haganupan nasiam, namar sanina namar keluarga, AGP langadong be bapata, sadama tong uhur nasiam itong atungan ni keluarga on, bani haganupan malas ni uhur pusok ni uhur. Torsama haganupan horja bani sadarion, bani dos niriah nasiam. Jadi terkhusus subani keluarga, Padita, situa si Hotang, pokoni inang, alamin pargogohi Tuhan nasiam, laho kataridah kon hajong-jongan sebagai parhorja, itung-atungan ni keluarga ontene. Ase pudas manasiam tarapo, anjaha sadatong-tong ita itung-atungan ni kuryata, laho mangidangi Tuhan. Jadi aima tambahan nuben nami, Dongdo anggaran tahun resort tanda tiut marpusok niuhur haganupan parhorja pokon kuria nasa resort pori sadia pe holi ai malas muhur na siam sonaido na yang garhoni tay tonga-tongani resort tatene. Jadi sonai mahamben nami badi pengurus resort Tuhan mamasu-masu na siam haganupan. Suhurta mardalando ibagas nadeyar acara sarimatuani orang tua hina holongan ni hurton namang iuto bari naturang tetap sabar na turang gulgon hamar tonggo ondos konam haganupan ahape horo ni hurniam umbani Tuhan torsadoin haganupan umbani lainami Bapak Sidita pakon besan nami Bapak Sidita nasongon tugas-tugas haban nami hantong-hantongan ni kuria hari Minggu roh peha nami hurumah nasyam nasongon memberi apo-apo ijay pekin homa ipadalan hita nasongon sesuai anggaran dasar perseksi hari Minggu roh peha nami rumah nasiam asih pendohan nami asih boy manasiam hari Minggu itong-tongah ni kureta nai mahata nami terima kasih mak Kila inaro asa nomot doso Gabi. kalata sabil mara ipasata mo songoda kan doso roh mo langsung disima majalang gabe. kalau teringat dia pangapuan bo benon huduti hami Gabi. majalah horas Pande nami lagu hurie dapat ton. jadi buka kamu sama pasal do surat apa dita maka boleh teo itu salah teta mulai tema dia tuata malu tenang di hita salu ning pengurus GKPS naro sian resort subulate marhite di haroromo di bagasan tada matutu hita sisa dalas ni roha sisa daduk di roha lumo bima dia namion paditaon tong do hamsia 10 roha mau kulingi yanak kon namion marhite ma Bolo tumpe di tangyang nabuhi hupoto pahami maradopon hamu dongas sa punguan ni anak namion asimarohan itu hata dia karina mangyuton salu dia kapasu-pasui igoki ma di tonga-tonga muna lumumimay dia kahipason song ni dia ka sigajang umur tiur nang ka paseriata tujulan nerion bolo pe hata na jepek nabuhi hupawo pasatami maradopon hamu salut amanami pandida song ni dia ka pengurus GKPS narosiar resort subul sibuk boti masih kami mau lihat mak buah kira-kira hasatan nena marate gabi majalah horas hasatan si tio
Jadi mulate mari Tuhan, mulate menang di tesalu. Nah, sasoni mari hampurun nami si otang wargana. Naking rohami di son hulu bersiat mereka seneng gula sireger bur bebere. Dohono man songon hatani boras pirna ibu kami nakingan pirma pokki bul-bul mabat salongan. Pirma tot dimunan sa luhut na luju-luju ma tuh orang kapang ngomongan. Tung hatan sawati Peter patu pau memole ate mak. Atau ni tebel pinasama tudungan hulu-hula. Perdidi. Basai. Ala diliho de petik itu hita. Bo de be tapado-pado bakene amang buru namion nang jumolo paro sonon di bagasan las neroha dos neroha. Ditikon rodo hami hula-hula muna hula-hula parsiak mani huruf. Ima na mga dopi ulota di bagas darion. Makilala dohami dohami na marhabo neroha di permoting ni amang buru namion. Ala ni dia roro nami hubok kami do poraspir. Lau mendapat kamu. Asa songon hatan itu dua mana madok. Firma pokki baul-baul pasalongan. Firma to dimuna salu na perkelongan nai mereka si hotang. Saya dimuncung ma dihamu. Matutu. Jala di son di papungu paribamuna do. Ringgi situ suara. Otik 10 tahun gudang 10 pujian. Alai mangidu hami tuhamuna mereka si hotang. Pakai hamuna mai hobar tu ulota di bagas sadarion asa marhapiakan jala tulus tu ulota di bagas sadarion siana mamuka satu na mengunjungi di bagasan dame dolas norokan siat tuhatai Matutu. tongoni mahata siak kami hula-hula parsiat mani huruf Mau lihat deh, pindah satu. Jolo. Lain nami do itu nami. Jolo. Jolo. Tapi ulus nama. Molutung pe ison langsung pasat kami. Songon anggaran arisan inaung dus niruhat tadi. Itu langsung sedia penong godang nalas marwani itu dohot. Lai tung songon ipe hata na boy terpasat tahu. Songon sian arisan sidok putih mah. Wakat tulang, asik kok be. Oke, pindah satu. Na keluarga marga si hotang. Perlu mui mati nga di buto nami. Buru nami dok lain nami. Rumah jujul. Jadi disok kami roh-roh na nenggola siregar buru bebere. Na do hami lekku itu berhabut ni roha di pertuat ni yang burun. Nok tebe julu di alat tuhatai. Jadi disok kami tung langsung dia pe haroro nami. Torak supi ke kami hulu-hulu ni son nenggola siregar buru bebere. Hata nami tu hamu basai atau matarabul rohamuna dah atau matarabul rohamuna perlu mu bihamu netano praserakanan totong maingot tamu netutuon unang gawilat lubah mate jadi sungguh diven no pertording ni ulo si pekanon nami itu hamu songo tanah itu melo honon sa isulu toho mai di rodang di bulan dia ulos nang siap penon namen non perhatian nami mai macalo tangnya tu dia bata sasapa sapasuna saya totok kamu di ramoti Matutu tulang. jadi amamion baik kamu mana hau partusi legu kiai baik kamu.